Ayo, kamu yang gak kurang ini ya? Ya, Apa tujuanmu? saya suka kepadanya. Maksudmu apa maksudmu? Lo kok perempuan suka sama perempuan? Ya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Ustaz. Ya, suara saya jelas ya? Alhamdulillah jelas Pak Ustaz. Ya. Ini dengan standar. Gimana yang dikeluhkan apa ini? Ya, sekarang nih saya tuh kadang badan saya nih panas itu Pak Ustaz ya, sampai lidah saya ini terasa panas, terus sering lemes. Setiap habis sholat subuh itu sering lemes, capek gitu Pak Ustaz ya, nggak ada tenaga. Terus saya sering nggak enak gitu. Ini yang anunya nih panasnya nih Pak Ustaz, dari lama panasnya sampai ke lidah itu terasa panas tuh Pak Ustaz. Dari mana? Dari kepala. Iya, kepala sering pusing juga, tenggorokan juga gatal itu dari dulu itu. Batuknya, gatalnya, nggak makan yang aneh-aneh, nggak makan gorengan, nggak makan bisa gatal tenggorokan. Ini batuk. Oh, ya. Panasnya mati aja Pak Ustadz, sering udah dikasihin herbal untuk menghilangkan panas itu masih aja panasnya itu bikin lemas juga dia. Udah lama ya? Udah lama ya? Pak Ustadz. Udah lama sih panasnya Pak Ustadz. Udah berapa lama itu? Pernah sih hilang deh Pak Ustadz, pernah hilang. Terus besoknya ada lagi kayak gini ya, musim panas itu dia tuh ikut tubuh saya ini panas Pak Ustadz. Ya, terus kalau musim dingin? Pernah sih musim dingin waktu tahun kemarin itu ya, kedinginan saya, dingin. Ini yang tahun ini kayaknya sering panas badan saya. Di dalam itu maksudnya. Di dalam itu panas tuh, sampai itu najis. Ini saya tuh buang air kecil panas juga. Ya. Yang terasa tidak ini ya Pak Ustadz. Ya. Ke dada juga panas, dari perut dada itu. Berarti perut, dada, kepala, terus kalau lidah kenapa tadi? Lidahnya juga ikut panas Pak Ustadz. Panas ya. Kalau pundak punggung gimana? Pundak sama punggung gimana? Panas, kadang panas ya. Ini lagi panas juga pundak, punggungnya. Ya. Kayak minyak hangat gitu ya Pak Ustadz. Ya. Kayak dikasih minyak hangat gitu, dia hangat panas itu. Ya, ini seperti kemarin saya bilang, ini insya Allah kita akan penanganan dengan cara ekstra ya. Dengan cara ekstra saya menggunakan ruqyah mediumisasi. Jadi ruqyah itu kan bertingkat-tingkat ya. Untuk yang standar ya dengan baca doa-doa seperti biasa. Kalau untuk yang tingkat mahir itu jenisnya sudah banyak. Jadi ruqyah itu kan secara bahasa itu kan jampi atau doa gitu loh, atau obat. Itu secara arti kata apa saya seperti itu gitu loh. Jadi ruqyah itu bahasa Arab, kalau di Indonesia kan itu jampi gitu loh. Lah jampi yang tujuannya untuk pengobatan gitu loh, atau pengobatan lah. Karena itu berbagai macam jenis pengobatan selama di situ tidak mengarahkan pada hal yang jelek, itu masuk kategori ruqyah. Itu kayak gitu, apalagi dengan menyebut nama-nama Allah, asma-asma Allah ya, kalimat-kalimat Allah. Nah, itu lebih jelas lagi, lebih bagus lagi. Itu kayak gitu. Nah,
Ya seperti tadi saya bilang, jadi kalau kita akan ya mudah-mudahan nanti bisa menetralisir ya, insya Allah dengan cara mediumisasi itu sama makhluk yang ganggu di Anda, insya Allah kita akan masukkan ke mediator. Nah, untuk mediatornya saya sudah ada ya, insya Allah kita akan melakukannya ya. Ya, Anda baca ayat kursi dalam hati diulang-ulang ya, baca ayat kursi dalam hati aja, diulang-ulang. Ya, Pak. Bismillah. Mulai sekarang, Pak Ustadz. Iya, mulai sekarang. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Ayo, kamu yang gak kurang ini ya? Ya, Apa tujuanmu? saya suka kepadanya. Suka? Selain kamu ada siapa lagi yang Tidak ada, cuma saya. udah menurut doa? Udah berapa lama kamu? Sudah lama, saya sudah mengikutinya. Berapa lama itu? Kurang lebih hampir 3 tahun. Halo, halo. Halo. Ya. Pak Ustadz. Jadi ini ada makhluk yang suka pada Anda dan ini ngikutin Anda sudah 3 tahunan. Jadi menyebabkan kamu panas ya di badan ya? Iya. Kamu umur berapa kamu? 2530 tahun. 2530. Wujudmu. Loh kok perempuan suka sama perempuan? Itu tidak masalah bagi kaum kami. Wah aneh teman. Tidak ada yang aneh. Ya aneh lah. Nah, kamu asalnya di mana asalnya? Saya dari suatu tempat. Eh? Dari suatu tempat. Sebuah seperti alatnya wisata. Oh dari kayak bendungan wisata gitu? Ya, Lah awal ngikutinya kenapa awal ngikuti kamu? saya suka tidak tahu. Tiba-tiba saya suka dengan dia. Terus kalau yang di perut dada itu dari kamu juga? Ya, Lidah? saya berusaha dikeluarkan dari tubuhnya. Oh, kamu berusaha dikeluarkan dari tubuhnya? Ya, sehingga saya membuat dia menjadi tersiksa seperti itu. Oh gitu, dari lidah juga itu dari kamu? Iya. Gimana? Cukup. Terus? Apa kamu mata saya tadi? Ya biar kamu mati lah. Gimana? Kamu masih ganggu? Tujuan apa kamu mengeluarkan saya? Ya terus ini biar kamu gak ganggu orang. Gimana? Sekarang mau kamu apa? Mau aku, kamu gak usah ganggu orang ini lagi. Itu ada sarangnya nggak di badan ini? Ada Ada. Di mana aja, di perut ya? di lidah. Lidah. Itu sarangmu di lidah malah? Ya, Selain di lidah ada nggak? tidak. Oh gitu. Itu gimana ini? Kamu ngambil sarangnya, tak pindah atau gimana ini ya?
Asal kamu jangan ucapkan kata-kata itu lagi. Ya nanti gini, kamu tak kasih tempat yang lebih baik. Lihat ini atas Allah SWT. Ya kamu pindah situ. Nanti tak antar kamu pindah situ. Mau? Apakah di situ akan saya lebih baik? Iya lebih baik. Tapi kalau kamu kembali lagi tak bunuh. Pilihannya ada dua. Kamu pindah situ atau habisin kamu. Buktikan dengan ucapanmu kata-kata yang membuat saya bisa Ke atas itu. ya. Ya udah ikut ucapanku dulu. Ikut ucapanku dulu. Asyhadu. Ikutin. Asyhadu. Asyhadu. Tenggorokan tidak bisa bicara. Ya biar bisa. Paksa. Asyhadu. Asyhadu. Allah. Allah. Ilaha. Illallah. Wa asyhadu anna Muhammad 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 Rasulullah. Lagi asyhadu Allah ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Lagi asyhadu Allah ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Gimana? Lebih baik kamu? Ya, ambil saramu, ambil saramu. Ambil saramu, ambil. Sudah saya ambil. Udah ambil. Halo, halo. Ya Pak Ustadz. Coba dirasa sekarang di lidah gimana antara tadi dengan sekarang? Alhamdulillah di lidahnya Pak Ustadz enakan. Kalau di dadanya sekarang panas Pak Ustadz. Itu daerah panas apa itu? Ya belum semuanya saya ambil. Dada saya Ya udah, panas, ambil, Pak ambil. Ustadz. Ambil semuanya. Pusing nih. Seluruh badan di kepala juga itu ambil, ambil. Dada, kepala, perut dan lain-lain ambil semuanya. Salam sudah saya ambil. Yang di kepala, ambil, ambil juga kepala. Pundak, punggung semuanya diambil semua itu banyak itu kamu. Sudah. Halo, Ya
Coba sekarang di kepala, di dada, perut, dan lain-lainnya gimana sekarang rasanya? Masih dadanya panas yang tinggi Pak Ustadz. Oh, tapi udah berkurang. Iya, kepalanya berat di belakang Pak Ustadz, sama punggungnya ini bokong namanya ini sakit sekarang Pak Ustadz. Nah itu, ambil semuanya ambil. Ini pantat, punggung, kepala belakang, dada, itu masih ada, itu ambil semua. Soalnya sudah saya ambil semuanya. Coba dada sekarang gimana? Dada, punggung. Agak mendingan, tapi rasanya panas dikit. Punggungnya sakit. Ini daerah pinggang ini sakit sekarang. Sakitnya antara tadi dengan sekarang gimana? Agak mendingan Pak Ustadz. Yang mendingan ya. Itu gimana? Kok masih agak sakit tuh, kenapa itu? Mungkin terlalu lama saya tinggal di situ. Terlalu lama? Oh, ya. Tapi udah sarafmu masih ada nggak itu? Sudah saya ambil semuanya. Udah ambil semuanya. Yang terutama itu yang di lidah, itu utama. Oh, yang paling utama di lidah. Itu yang paling utama sebenarnya di lidah. Untuk lainnya itu hanya apa ya? Ya bekas-bekas biasa. Dan ini insya Allah tinggal sisa-sisa bekas-bekas doang. Karena udah lama tinggal di situ gitu loh. Paham Bu ya? Ya, ini sekarang Anda merem baca ayat kursi dalam hati diulang-ulang ya. Kalau saya belum bilang buka mata, saya buka mata. Ya, merem ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ندار بدر بلا دول ما شاء الله غفر لا إله إلا الله باب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم شرف الله حول ولا قوة إلا بالله حول بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين شور وإذا الله لا إله إلا حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماء ما في الأرض أنا الذي يشفع عنده من يعلم ما بدأ ما خلق فلا يحذر بشيء من علم بما شاء شعور السماوات ورب لا يؤود فتوما خلق عن الدين إلى سادر كما سادر دم على قدر بدر رسم الله حول ولا سوري من قدر ما قدر وحل محمد مشهور هذا رسول الله رسول الله صلى الله عليه وسلم ودون شيخ أبي شيخ سلمون في الحل ولا قوة إلا سنة دولا دنا قاد من ألفنا في الحل ولا قوة إلا بالله علي وعلي وزمات ولا داش من ألفنا في الحل ولا قوة إلا بالله Allah benar-benar utapu masakan ditanya punggung pinggang dada perut seluruh badan semuanya bisu ini menjadi mana seolah khusus makhluk dari masyarakat syaitan rasulullah sallallahu fadillah terbadikan sebuah keluar sebuah mabdaq nazar rasul sallallahu alaihi wasallam dan dari afida bin halwa wa quwwatan nabi rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkarbal azza dan sibana sallallahu alhamdulillah fi kulli rahmatin rahmatan wa barakatuh subhanahu wa ta'ala nabi wa ajal mushad faham rasul Wajala baina wa baina musdura. Tanastawa qala qala. Ya nama udah rotation ya kalau aku ya. Ya buka mata Bu. Ya Pak Ustaz. Kalau lidah udah enakan ya lidah ya. Alhamdulillah. Oke. Ya saja Bu ya. Mudah-mudahan sembuh sehat sampai seterusnya. Amin ya rabbal alamin. Aku tanya gimana biar supaya makhluk kayak gitu tuh nggak balik lagi gitu Pak Ustaz. Kalau makhluk tadi insya sih sudah nggak balik ya. Untuk makhluk tadi insya udah nggak balik lagi. Terus ada untuk makhluk lain ya, yang penting Anda posisi satu ibadahnya dijaga, kedua hati pikiran yang stabil ya. Terus ketika mungkin sedang datang bulan, Anda diusahakan jangan pergi ke tempat-tempat yang di situ agak apa ya, yang kayak mistik-mistik lah, entah itu kuburan atau tempat-tempat apa, itu ketika datang bulan diusahakan jangan ke situ. Oh gitu Pak Ustaz. Iya. Ya. Katanya lagi kalau sakit ini nggak apa-apa kita makan orang meninggal apa orang menikah itu Pak Ustaz. Maksudnya makan orang meninggal maksudnya gimana? Itu kalau acara orang meninggal itu. Iya Pak Ustaz. Jadi gini, untuk awal, kalau untuk saat ini kalau bisa dihindari dulu aja. Nanti kalau udah benar-benar baik, ya makan nggak masalah. Tapi untuk saat ini diusahakan dihindari aja dulu. Oh, kayak gitu. Iya. Ya seperti aja ya, Bu ya. Ya. Ustaz ya. Ya. Semoga Allah memberikan kesembuhan untuk saya Pak Amin, Ustaz. amin.
Ya Ustaz. Ya, ya, ya. Ya, assalamualaikum. Ya, assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Ya, bisa dimana alhamdulillah proses jadi barusan ada makhluk ya yang suka pada dia dan sudah 3 tahunan lebih. Alhamdulillah sudah bisa diberesin, mudah-mudahan sembuh sampai seterusnya. Ya, bisa dimana berada. Cukup saya dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.